Capek kaki, ringan tangan. Apo tu, Mak, makasuik jo maknanyo? Surahkanlah, Mak. Ya, kalau capek kaki ringan tangan itu, nyo kan ado sambuangnyo tu. Nan capek kaki indak panaruang. Ringan tangan indak pamacah. Dek karano nan capek kaki ringan tangan, makna pituah nan labiah agak barek di urang gaek saisuak tu untuak ka nan elok. Mako capek kaki ringan tangan. Kutiko awak tagak di tapi jalan, ado urang kek-kai mangkek bapannyo. Ya, ya, ya. Tanpa nyo minta tolong, awak tolong. Berarti awak lah tagaluang kapado urang nan capek kaki ringan tangan. Artinyo, manolong urang ka babuek baiak, maringankan karajo. Maringankan karajo urang. Ya. Kalau karajo urang diringankan, di dalam adaik nan sabana adaik tu, tu karajo awak baransua lo ringan dek tu nah lah. Dek karano feedback kalau bahaso kini. Umpan baliaknyo. Umpan baliaknyo. Ah, tu ah. Kalau awak mancampakkan rantiang di jalan, ya, tu kan capek tangan. Betul, ringan, betul. Tangan. Ya. Dan itu salah satu, katakanlah sebagian ulama mangecek itu nan paliang lamah iman baru. Ah, tapi nan manuruik amak tu lah iman nan paliang tagok tu, supayo rantiang kayu nan ka mangaduah urang di jalan ko awak campakan, urang, ya, salamaik jalan gitu. Itu kan bahagian dari iman nan sabananyo. Oh. Ah, kan ado tu, namonyo ko, badasarkan kapado alam takambang jadi guru. Ya. Ah, awak sadang bajalan, tahu-tahu basobok batu, batu marando. Ya. Ah, batu ciek. Ya. Ndak ado kawannyo. Kalau tapijak batu ciek ko dek oto, tu nyo malantiang kalua. Ya. Kok kanai lu urang lain. Ya. Ado baringan tangan se awak. Itu mangkonyo ado urang saisuak ka manyarai urang, kok ka mamangkek kok koa, kok ka manganyo. Ah, baringan tangan santatik, kok agak. Jadi, capek kaki ringan tangan ko ndak sekedar manolong se doh. Ndak. Tahu diri. Jo posisi awak, tahu awak diri awak jo urang. Iyo, iyo, iyo. Lah, iyo. Jalehnyo sadang ka barek tu awak masih madie se, ndak lamo manolong. Iyo, iyo. Lah nampak, lah ado tando-tando alam. Iyo. Bahasonyo ka barekan. Awak ndak namuah manolong. Samantaro sipaik kito niniak mamak tu kan mamahami tando-tando alam. Ah, kalau mamahami tando-tando alam, berarti nan rentetan peristiwanyo jatuahnyo ka alam takambang jadi guru kan. Dek karano paham jo tando alam. Ah, nan tando-tando alam tu nyo batali-tali tu, artinyo, talinyo, yo kok gabak dulu tu tando ka ujan. Iyo, iyo, iyo. Cuang di langik tando ka paneh.